Gall celfyddyd wych ein herio ni, ein syni ni, ein cyffroi ni a'n hysbrydoli ni. Yng Nghyngor Celfyddydau Cymru, rydyn ni'n credu bod achos cryf i'w wneud dros werth y celfyddydau a'r mwynhad y maen nhw'n ei roi. Maent wrth wraidd ansawdd bywyd. Mae pawb ar ryw adeg yn eu bywydau wedi cael eu cyffroi gan lun grymus, yr ias y Mae'r esgyrn mewn moment ddramatig annisgwyl, neu flaena'r traed yn tapio'n reddfol i rhythm dawns hudolus. Dyma'r pethau sy'n ein gorfodi i deimlo, sy'n ein hatgoffa beth yw byw. Mae'r celfyddydau'n bwysig, ac mae nifer o bobl yng Nghymru'n cytuno. Mae'r celfyddydau'n rhywbeth mae Cymru'n ei wneud yn dda. Mae'r celfyddydau'n rhoi ffurf ac ystyr i gymaint o'r pethau sy'n sail i fywyd y cyhoedd. O'r celfyddydau ac iechyd, i dwristiaeth ddiwylliannol, celf gyhoeddus, i adfywio canol trefi. Mae'r celfyddydau yn dod ac ystyr, dilysrwydd a mwynhad i'n bywydau bob dydd. Maen nhw'n creu ac yn cynnal swyddi, yn cyfoethogi gwasanaethau addysg, yn dod â phobl at ei gilydd, yn gwella ansawdd ein bywydau. Yn ogystal â'i bod i'w mwynhau a'i bod yn bwysig ynddyn nhw eu hunain, mae'r celfyddydau'n cyfrannu'n sylweddol i'n heconomi. Maen nhw'n hyrwyddo ein diwylliant a'n gwlad ar lwyfan y byd. Maen nhw'n fodd i ni ddeall pwy ydyn ni a'r gwerthoedd yr ydyn ni'n ei cynrychioli gartref a thramor. Maen nhw'n gyffyrddadwy ac yn symbolaidd, yn broffidiol ac ar gael i bawb. Maen nhw'n ysbrydoli, yn cwestiynu, ac yn ein helpu i ddychmygu'n dyfodol, ein celfyddydau sy'n ein gwahaniaethu ni ac yn ein gwneud ni'n arbennig. Mae hyn i gyd yn bosibl oherwydd cefnogaeth a buddsoddiad cyhoeddus yn y celfyddydau. Mae Llywodraeth Cymru ac awdurdodau lleol ar draws y wlad yn buddsoddi arian cyhoeddus ar eich rhan chi mwyn gwneud Cymru'n wlad well i fyw, gweithio ac ymweld â hi. Mae'r celfyddydau'n bwysig i Gymru.